Hola amigos, ¿qué tal? Por fin conseguí este pack de 5 autos de Rápidos y Furiosos. Realmente se me hizo muy difícil conseguirlo. A la reventa no quedó de otra. Lo fui a buscar por todos los supermercados, tiendas y simplemente no estaba disponible. Y tuve que buscar en páginas de Facebook y encontré este que estaban revendiendo. Así que no me quedó de otra. Si quería tenerlo, bueno, tendría que recurrir a ese camino. ¿Y qué tenemos acá? Bueno, es el pack de este año 2023. Aquí se repite porque ya tenemos el de Toretto, el Dodge Charger, solo que aquí cambian las llantas y la pintura. En este es mate y aquí se ve con brillo. El Supra, que no lo teníamos, tampoco el Ford Mustang, y este Chevelle que lo teníamos en color rojo. Aquí este mismo modelo, el Chevelle, que también aparece en Rápidos y Furiosos, pero en color rojo. Aparecen en diferentes películas de la saga, ¿no? Y este último, el Aston Martin, que según indica acá, aparece en Fast and Furious 6. La verdad es que no lo recuerdo. Volveré a ver la película para ver en qué momento sale este vehículo, que hasta donde yo recuerdo es de James Bond, pero bueno. Así que acompáñame a abrir este nuevo pack. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk